Kubuhlungu ulahla ifemeli yakho, ifemeli yakho ikulahle uhlupheke. Ifemeli yam abandifuni bonke. Utatam naye akandifuni, wandigxotha nasendlini. Uphakathi koomafana utata wam, wandigxotha. Kunzima, ndiyazihluphekela ngoba abandifuni bonke. Phaa phakathi wandixhotha endlini. Xa ndimcela imali akandiniki. Andimceli nemali enintsi, ndicela nje intwanana nje yemali uba ndikwazi uthenga nje ukutyana neento ezithile, iinto ezingange-50,000. Ayomali noko leyo, hayi akandiniki utata. Ndiyahlupheka nyhani kunzima, ifemeli yam ayindifuni. Kunzima andazi noba mandiye phi ngoba xa ndiya kwatamkhulu, utamkhulu ke yena usathanda uthandaza gqitha. Andidibani ke mna nomthandazo, hayi andiyithandi loo nto leyo. Unantsika uPastor Faleni, uthanda uthandaza umfundisi uFaleni, andidibani naloo nto. Nodabawo naye ngumthandazo umakaMangase ufuna sithandazele, andifuni ke uhlala nabo. Ndiyasokola nyhani kunzima. Oko ndalahlwa ngusugar mama wam wayotshata uZizo Tshwete. YayinguZizo Bhete ke ngoku wandilahla. Kunzima andiyazi uba mandithini. Ndiyasokola nyhani. Nee-brothers zam azindifuni, iiJezel Brothers abandifuni, nabo abandifuni. Umalume ke yena uthanda uhleka xa ndimncokolela iingxaki zam usandihleka uMafa Bavuma. Andiyazi uba mandibheke ngaphi nyhani. Kubuhlungu ifemeli yakho uyibone uba iyakulahla kodwa uyahlupheka.